COVID-19 zv̀nlì nvng za we vsvng 14 gǿ rv̄mshì we shv̀ngkà. May 7 nì 2020 nìò jv́nmàyé nvng akvsa wunjí tana kèní tvnù we shv̀ngkà yv́ng COVID zv̀nlì nvng za we vsvng vdè Myanmar mungdv̀n yv́ng 14 gǿ rv̄mshì we svng shà lúnshìe. Wervtnø vdè Myanmar mungdv̀n yv́ng COVID zv̀nlì nvng za we vsvng shvngbe 176 gǿ í bǿ we íe. Rv̄mshì we vsvng 14 gǿ shvngbe nø Yangon Insein kèní í nø vzv̀ng COVID nvng za we rì nvng vhǿm yv́ngà tvrà vl rvtnø yadø zv̀nlì nvng za we svng gø shà lúnshìe. Vrá nø vzv̀ng COVID zv̀nlì nvng za we rì kèní ban we vsvng shvngbe gø 62 gǿ vl we svng shà lúnshìe. Wervtnø COVID zv̀nlì nvng za rì rv̄mshì we tvrà vl dø tiqdvchá ban we rì gø rv̄mshì we tvrà vl we svng yv́ng lúnshìe. Yarvtø̀ høq COVID nvng COVID zv̀nlì nvng shìá mì we rì shvngbe 6 gǿ vl yv̀ngà svng gø jv́nmàyé nvng akvsa wunjí tana kèní dvshatnò we shv̀ngkà yv́ng shà lúnshìe. Vdè pv̄n Rvwàng dvciq cèrì gø ya COVID zv̀nlì nvng za we vsvng màv́llv́m dvpvt vjú røtshì taq sórí vyáshì nø jv́nmàyé nvng akvsa wunjí tana kèní dvshatnò we tvrà rì kaq cv̄nlv́m dvzaqshìe shvngbe kaq oqà.